Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Selon Lagence Presse Française, dega pou siklonn Belal dan La Réunion estime a plis ki 100 milion ero, swa 5 miliar roupi. Siklonn Belal inn fer de mor ek plis ki 42 000 sinistre dan La Réunion. Pou mark 189em laniverser abolision esklavaz, prezidan Sesel Wavel Ramkalawan, invite doner pou sa evennman la, li finn rant Moris azordi. Ek dan mem vole, komite diosez 1 Fevriye pe organiz enn veye spesial aswar dan vilaz Le Morne. Vishwa Hindu Parishad inn exiz enn drwa repons a Nad Sivaraman ek L'Express swit a parision enn lartik dopinion ki intitile Symbolism and Political Strategy, The New Era of Ram. Selon prezidan Vishwa Hindu Parishad, sa lartik la li deforme e kondanab, ki finn non selman bles kominote indou, me finn port atint a tisi sosial dan pei. Ek lor plan internasional, minis finans Lind Nirmala Sitharaman pou devwal bidze 2024 le 1 Fevriye, se so siziem prezantasion bidze. Madam, misie, mersi pou latansion. Apre pasaz siklonn Belal dan La Réunion, bann dega li estime a plis ki 100 milion ero, swa 5 miliar roupi. Siklonn Belal inn fer de mor ek plis ki 42 000 sinistre, selon Lagence de Presse Française. Siklonn Belal se deziem siklonn plis koute apre pasaz siklonn Dina an 2002. Bann dega siklonn Belal dan La Réunion, li estime a 100 milion ero, swa anviron 4,8 miliar roupi. Parmi 82 milion pou bann partikilie, 14 milion pou bann profesionel e 4 milion pou bann otomobil. Quand j'ai vu que le radier était trop fort, je me suis approchée de sa voiture et je lui ai dit de ne pas passer. Il a fait une marche arrière, je pensais qu'il allait partir, mais non, c'était pour mieux reprendre. Et après, comme il a calé, j'ai vu la voiture entraîner doucement, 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 jusqu'à ce qu'il est tombé dans la ravine là. Il est resté peut-être 1 ou 2 minutes à se ballotter de droite à gauche. Après, un gros flot est arrivé et tout est parti. Selon Lagence Presse Française, siklonn Belal inn fer plis ki kat mor e 42 000 sinistre. Bann bien bann partikilie, zot inn bien touse avek 86 % nomb bann sinistre. Sekter agrikol osi inn fer fre siklonn Belal. Apre ki linn pas an revi bann tip de kiltir, elvaz ek bann rezion de lil, prezidan de la Chambre d'agriculture de La Réunion dir ki bann montan bann lapert li siperyer a 33 milion ero. Bann prodikter frwi ek legim finn touse de plin fwe, seki linn finn dir. Leta de katastrof natirel finn rekoni le 22 zanvie. Bann fwaye sinistre, zot ena 30 zour depi sa dat la pou fer konet opre de zot bann konpagni dasirans, selon la prezidant de France Assureur. Belal se deziem siklonn ki inn pli koute pou La Réunion apre siklonn Dina, ki so bann domaz ti atin 169 milion ero an 2002, selon sa asosiasion profesionel la. Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan, invite doner pou 189em laniverser abolision esklavaz, li finn rant Moris azordi ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn resevwar li a laeropor Plaisance. Sef Deta seselwa pou an vizit kot nou pou trwa zour. Lepei pou rann omaz a bann esklav sa zedi 1 Fevriye la, enn devwar de memwar pou salie bann premie batiser Moris. Sa lane la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn invit Prezidan Sesel pou partisip dan komemorasion 189 an abolision lesklavaz. Wavel Ramkalawan finn ariv Moris ver midi 30. Li finn et akeyi par le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth, an prezans plizier lezot personalite. Premie Minis ek Prezidan Sesel finn zwenn pandan enn vintenn de minit dan laeropor. Answit, direksion State House pou Prezidan Wavel Ramkalawan pou enn rankont avek so omolog Prithvirajsing Roopun. Touzour dan kad 189em laniverser abolision esklavaz, Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan inn fer enn vizit de kourtwazi o Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, dan State House, Redwi. Premie fonksion ofisiel Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, ti enn vizit kourtwazi a Prezidan Repiblik Moris, Prithvirajsing Roopun. Vizit ki ti ena lie zordi tanto dan State House, Redwi. A note ki Prezidan Seselwa, li a Moris, a linvitasion gouvernman morisien pou komemorasion 189 an abolision lesklavaz. Le de personalite finn koz sirtou lor bann lien istorik e kiltirel ki inir Moris ek Sesel. Enn lot size aborde ti defi ki bizin releve fas a bann sanzman klimatik. Sa vizit dan State House ti osi marke par enn remiz kado. Avan li kit Sato Redwi, Prezidan Sesel finn sign dan liv bann viziter. Sa merkredi la, dan azenda Prezidan Sesel, ti ena osi enn rankont avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek enn seremoni depoz zerb kot Moniman Dezesklav a Pointe Canon, Mahebourg. Enn seremoni organize dan kad selebrasion 189em laniverser abolision lesklavaz. Enn evennman ki koinsid avek 30em laniverser Rout Dezesklav de l'UNESCO ek lafin deseni de Nasion Zini pou bann pep asandans afrikin. Pou Prezidan Seselwa Wavel Ramkalawan, Moris ek Sesel se de lil exanpler pou kontinan afrikin an term gouvernans, progre ekonomik ou respe. Se bann propo ki finn rekey dan enn interview exklizif a MBC, zis apre so rankont avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Port Louis. Plizier dosie finn aborde, parmi ranforsman relasion ekonomik, kiltirel ant sa de pei la ek bann defi sanzman klimatik. Li finn osi souligne ki Chagos apartenir a Repiblik Moris ek Rwayom Ini bizin konplet prosesis dekolonizasion. Prezidan Sesel finn ariv o batiman di Trezor a Port Louis a 14h30 se merkredi tanto. Le tapi rouz deroule pou akey Wavel Ramkalawan. Le sef deta seselwa finn zwenn Premie Minis, li finn tenir a remersie Pravind Kumar Jugnauth pou ki finn swazir li kouma invite doner di 189e aniverser abolision lesklavaz le 1er fevriye 2024. Ki ou santiman apre ki ou'nn gagn sa linvitasion la? Premierman, mo anvi dir ki le moman ki Premie Minis ti call mwa, toutswit mo'nn dir avek li wi. Parski pou mwa, se te enn vre loner pandan tou sa letan, ok, avek sa tradision komin, kot nou'nn pas atraver lesklavaz, e mo kone ki pou dir enn komemorasion vreman inportan isi Moris. Alor, mo santi mwa, mo idantifie avek sa selebrasion e, biensir, lalit pou ki tou dimoun kapav gagn zot dignite, laliberte e zot drwa gagn respekte. Se bann kiksoz ki mwa, mo'nn toultan debout for pou defann. E alor, sa linvitasion pou mwa, li vreman enn loner dan limem. E mo remersie Premie Minis e mo remersie pep morisien pou zot lakey. E mo look forward demin pou sa selebrasion. Le de personalite finn egalman abord plizier dosie, notaman lakooperasion ekonomik, bann defi sanzman klimatik ek souverennte Moris lor le Chagos, entre autres. Sesel avek Moris, nou pou kontigne travay ansam, nou de peti zeta zil, kot nou pas atraver bann mem defi, me selman nou bizin toultan mazine ki wi, nou form parti kontinan Lafrik, me nou de zil ki exanpler pou Lafrik, ki lor kote gouvernans, ki lor kote lekonomi, ki lor kote respe e tou. E apre, biensir, bann lezot challenges ki konsern sanzman klimatik, toulede zil nou pe santi dan mem parey. Donk, nou'nn koz lor sa solidarite, premierman, ki pou kontigne existe. Sesel avek Moris pou kontigne pran bann desizion an komin pou siport kamarad. E deza la, parey ou kone, ant Sesel avek Moris, nou ena sa Joint Management Area, Saya de Malha, kot nou pe fer li ansam, kot nou pe donn lemond enn lexanp lor ki meyer kiksoz i ete. So, lor tou bann diferan nivo, e biensir, Sesel, nou pou kontigne siport Moris an relasion avek Chagos. Nou krwar ki pou dir Chagos, once and for all, nou bizin rezoud sa issue. Chagos, li pou lil Moris, e Grann Bretagn bizin konplet sa prosesis dekolonizasion. Nou pa kapav annan sa 2024. Donk, Sesel e Moris, nou pou kontign apiy kamarad e parey ou kone osi, lor bann konferans internasional, nou debout for opre kamarad e donk se sa lespri, se sa lespri ki kontign regne. E finalman, lor plan ekonomik, ki nou kapav atann ant le de pei, ki bann size ki nou kapav devlope ansam? Well, tou sa ki nou kapav devlope, nou pou devlope. E parey ou kone, deza ena enn kantite Morisien osi tou ki pe travay o Sesel, e nou ena bann inportasion ki Sesel i fer vizavi Moris. Le tourism, i enn lot area kot nou kapav osi regarde ki manier nou kapav ed kamarad, le kote training e tou, Beachcom, parey ou kone, inn etabli Sesel. Donk, tout est possible. E nou apros tou kiksoz avek sa lespri. Me mo pou dir, kontigne, anou kontigne apresie e fer viv sa lespri solidarite Sesel-Moris, Moris-Sesel. Le prezidan de Sesel pe swete ki so prezant vizit konsolid davantaz relasion bilateral avek Moris. So mision dan Moris pe pran fin samdi 3 fevriye. Ansien CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, finn konparet an kour distrik de Port-Louis azordi dan kad lanket Special Striking Team konsernan bann obze kokin o prezidis de Mauritius Telecom ki evalie a 300 000 roupi. Lapolis repros li finn donn bann instriksion a Vidormen Payen pou komet sa deli la. Sherry Singh reponn a de akizasion provizwar, swa giving instructions to commit misdemeanor ek aiding and abetting. Kes la pou debat 29 fevriye prosin, 13 er. Konstriksion bazar Goodlands inn vinn enn nesesite ofil detan. Ansien bazar li date plis ki 32 an. Sa nouvo bazar ki finn fek ranze la ena 473 etal, ena osi enn lespas pou bann PME ek ena parking pou anviron 275 veikil. Sa parti Goodlands la finn literalman transforme avek konstriksion nouvo bazar ek lagar bis. Sa bann proze la finn realize par Konsey Distrik Rivier di Ranpar ek gouvernman. Ena enn lanvlop 350 milion roupi ki finn neseser. Om swasti na indra vrddhasrava. Prezan dan Goodlands, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn soulign lapor sekter prive, notaman konpagni Saint Antoine ki finn met enn terin or zanpan a la dispozision bann lotorite. Li finn osi reiter determinasion gouvernman pou amelior kalite lavi popilasion. Nou le amelior kalite lavi de lapopilasion. Ou kone, kalite lavi pa vedir zis ki ou gagn inpe plis kas. Gouvernman, biensir, nou pe fer tou pou nou soutenir lapopilasion. Ki li nou bann gran dimoun, nou ogmant zot pansion. Ki li bann zanfan ki al lekol, nou fer liniversite piblik vinn gratis, nou pe donn enn led finansier a tou bann zanfan ki ne de so 0 a 3 an, 2000 roupi par mwa. Nou pe donn bann zenn enn grant de 20 000 roupi. Mo kapav ale koumsa, komie kiksoz ki nou pe fer. Nou fer saler minimum, ki komie ti pe koze boukou avan nou. Zordi, saler minimum, 15 000 roupi. Lor la ou gagn enn allowance de 2000 roupi. Lor la ou gagn konpansasion salaryal apartir sa lane la de 1500 roupi, li vinn 18 500 roupi. Donk, tousala, nou pe fer pou soutenir lapopilasion fas a linflasion, dan enn lespri, dan enn filozofi kot nou le zot kalite lavi ameliore. Pou sef gouvernman, Moris, li enn santie avek plizier proze infrastriktir ki pe fer. Li dir ki devlopman pe tous bann lavil ek bann vilaz anmemtan. Kom Premie Minis, mo pas boukou, boukou mo letan avek mo bann kamarad minis dan travay. Mwa, mo lwazir, se travay. Ou'nn fer mwa konfians, ou'nn fer mo lekip konfians, Nou le ki nou realiz otan, mo pa dir tou, mo osi mo pa fer exazerasion, otan dan nou program seki nou finn dir. Nou dir boukou kiksoz dan nou program ki nou le fer Moris devini. Me nou le realiz le maximum nou travay. E mo kapav dir zot, mo gagn satisfaksion kan mo trouv bann proze realize, kan mo trouv bann dimoun ena kontantman, kan mo trouv sirtou mo pei pe avanse. E sa, nou fer li, nou, kouma enn gouvernman, avek sekter prive, avek tou bann lorganizasion ki li non gouvernmantal, e sirtou nou bizin gagn koudme de lapopilasion pou ki nou tou ansam nou travay, e kouma mo abitie dir li, ansam tou posib. Premie Minis finn osi koz lor extansion metro dan Port Louis. Pravind Kumar Jugnauth finn par ayer dir ki gouvernman pou eriz enn stel an omaz a Ashit Gungah. Komite diosez 1er Fevriye pe organiz aktielman enn veye spesial dan vilaz Le Morne. Se enn evennman ki pe organize dan kad komemorasion abolision esklavaz. Nou ena nou koleg Candy Mangra ki sir plas. Bonswar, Candy. Le vilaz Le Morne pe viv enn tan for de so lavi, de so memwar. Zordi, se enn zour inpe spesial parski pli boner finn demar enn prosesion ek dan lasware, Le Morne pou vibre. Pou ena bann temwagnaz emouvan, bann dimoun ki'nn res Trou Chenille, bann dimoun ki'nn konn le vilaz grandi, epanwi, sanze. E pou ena osi linvite doner, Monseigneur Duron. Alor, tout enn seri daktivite pou mark ek fer dimoun konpran ki isi, bann dimoun inn viv enn lavi inpe spesial. Avek mwa, Jean-Claude Georges, bonswar. Bonswar, Candy. Zordi lavey, nou pe fer enn prosesion e avek enn veye de priyer. Sa prosesion la, li finn demar depi Dilo Pouri, nou pe ariv ziska Lapwint Kasi, deryer sant kominoter Le Morne, kot nou pou ena enn tan de veye de priyer an prezans Monseigneur Jean-Michael Duron e avek tout lekip di 1er Fevriye, avek bann vilazwa Le Morne. Alor, nou pou ena demin enn pelerinaz. Zordi, enn laprosesion, demin enn pelerinaz ki nou pou demar li depi Trou Chenille, nou pou marse, enn parti dan sa lamars la, li pou deroul apie, nou pou al ziska Lasapel Le Morne. E la, dan sa kad la, zis apre nou pelerinaz, la nou pou ena nou lamars, nou lames ki pou prezide par de monsegner, Monsegner Jean-Michael Duron e Monsegner Michel Moura, e avek tou lezot bann konfrer ki pou la. E vwala, mersi. Vwala inpe lanbians, Le Morne deryer, taler flanbo pou alime, bann dimoun pou zwenn, le vilaz pou anime e pou gard enn tan de refleksion. Reflesi ek mazinn kouma nou bann zanset isi dan Le Morne ti pe viv. Mersi Candy Mangra ki dan vilaz Le Morne. Lor plan internasional, sesion bidzeter dan Parlman Lind, minis Finans Nirmala Sitharaman pou devwal bidze 2024 le 1er fevriye apartir 11 er. Se so siziem prezantasion bidze. Se enn bidze ki ena enn linportans lor plan finansie pou deziem manda gouvernman Narendra Modi. Nou get nouvel letan aster la, aswar pou ena niaz avek bann lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Demin matin, bann peryod niazez inn prevwar ek dan lapremidi pou ena lapli lor bann terin elve. Lamer pou for odela de bann resif avek bann vag 3 met. Bann sorti an ot mer li dekonseye. Soley pe leve demin 5 er 53 e kouser soley 18 er 53. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.